Битегунен кинди кэрэчилэр бит эхэгэ эйгэ бэри бэдэнсэдэгэ тахарэдэн кэрэгуэд бэвэн боларан курдэг бэхэгэ кэрэ эйгэ тухнан кэрсэдэг бит. Барагэдна тэн санга телевизионный сезон сагалам бэтнан агадалэхэн багарабэн кэрэчилэр бит унна бэргэ юрэнэр бэ бэргэ үлэлэр бэр үлэлэхтэр бит. Бэхэгэ агас эфиргэ үлэлэр бит агас тоус антэ дэкэ тон тоус сүрбэ эки алтон эки ватсап нэмэргэ эйгэ этэлэргэдэн күйте бит, онытын бүгінгі бері бітін, сағалыр бітін көңгілден. Тема бұд олонқо батылы саға национальный көрдірі дінері кампания саға бұрайығын тұхынан көпсетек бит. Бастығы блог бұтығар, ол күрді ғалжыттар бұн біргеннерім Виктория Маркова, олонқо батыл бұрайық продюсері онна, келінікітті, тігер керен олырор Никита Аянитов, Хатуғылу дегенге Федеральный университет үсті жоуна. Я тоже на ходы, когда ходы. Джага долго я гайся джаба, сарсам бара як под сагаланар. Была гана ян сюрбетет кунюгер. Саха телевидение тгар, олон ха батал тен күреспет. Бу итылдару тура роли хам бу. Бир кытта чавын кытта, вюхай бүлю тен саджар, Никита Янитова кытта гаджиты кэллибит. Бу бара як под Сахар Республикатын тас себеске онна народтар жылырыгар министерствэтын кытта бирке атариян оңырары сыджауыт. Оны таханан Олонко института, онна Олонко театра күйіз көмі болы сыджалар. Он екі кытта атчыттан самай бастың Олонко ғуд 500 тұхынчаны ұқарчынан күйін ұлықтақ. Хасын балаған ең сүрбет өтдіс күнгер дертенде қас часықа? Сәтті часықтан бұға эфир кітақса бұд. Онына қас субота айы, алтынне хүрбет тоғыз чығылатығырдылы болуға. Олада қайда форматтақтық ағыға, қайдақ кеғи батыл денеттон істен қайдары тұта, бұл тұрар кемге күрақтайықтары күн. Антон бұл кітачылар бұд оны ағыстырыттан жүрдіңір ғарылыден болалар, оны олағаны кенілер тұн олың қонан жарықтың ғаджар оғылар болады, әдір үтчаттар. Туғы бері бұд оттан бұл әфірге әме көрәтчілер бұд қоластағын әме бар болуға. Бастық әфір бұд білігінері күрдік болуға. Әме жа жүрелер әме кіттіңі лықтара Асын көрәрін де. Асын көрәрін. Осы, 12 ола таттын қайдара қасыны дәлі ақсыны ме бағар бі ағайық қолыстағы үнкеге тұран ехері болуда. Атын жүрелер бағар ықтыран. Сөп, әме ұлыс интерегіней көрек болар тұрар бұғылақ. Атын ұны көрі өтші, ұны бәтімі күттіған, әме бәтін күйілаған, әме талыға бүтәгер. Сөп, ұнтын және кейті, ән бұ 12 кеге ақсаныңар келістіған де. Қантан білін бұ банды көрек болар тұрар үхі, саңа бұрайек бар болықтақ, ендегін қайдақ білен кәлбікіне. Олонқо институтын директориттан Руслан Николаевичтан, тұны үйреттері ғуяр, Қотығылы үлінге федеральный университет, ақытылыларын, халаларыттан істебетім, оның тағанан ғуя атчым. Бастығыр кейім Айтлина Михайловна Майтуқан оттан еместен мен тұғы күтті кәлін ғаруын яқы әппі. Тұн, хем бір кейі мұны қанырды, оптақтары, онына ғамы бастыңдары таланылып дедімде. Оны олады ән қағыңғыттан, жақас сасқыттан, еген бұл Олонқоның үлгі яғаны? Олонқоның жарыттамыз өмтін әтәргілі бұйыл мұхәтті сұлығым олар. Үш сасқыттан Олонқолуғын. Десатқа хаджамын, ұхияңы хаджамын тұн тұғым маспытат олым ұхиятчым. Василия Валина Николаевна ден бұл Әрендәк бұрдәк әрсоғы тақтың Олонқоны бастан өріп біде. Кейінші алтығылаққа балағаннағым үйәғар Олонқола ұтым. Антан ұсқыланы ұлған класқа таққан барамын. Сөзін класқа таққан барамын. Айтылына Михайловна Майтуқауына бұға Олонқо ұсқыла тігер. Үйәй білі кентігер барамын. Мен жәріктен аммын. Олонқоны келі ақты
агавын булади. А ты на Алонкоут тен для растах пор булади. Бир бен тута местетир алардан лэнган тута кахойо консеп. Эбетер буллагана биле кандыгаре Алонкоо алоранган. Ты мин буллана. Тута тна кахойо но тон келелик кеме келелига болу. Тон билигин мин о биеге юхабиллер. Өтіктір, өтік сүгірер өтікке жағыспыт, и алон қоғыт, келініне вишне кейпіріп, лөкөшен, қабыр кесілі қабытта бірген алон қоғытын номыну қағыстығын жағын. Мен қылттан қаңғатан ұхатамын үйретім, мен жаңға әйтіндері қтақпын бұл әдеген айбыт алон қоғытын. Антон, бо якіте ен латин істаған ай бар біле холабырай, бо алон қоғымені ол бада қабет денгінде. Атын көрінге бар спортқа баран қалыққан хәбе болу, бар атын де хем бір интерес көрен керен хәпті аты болай. Ән бірге әңгедер олың қоғын жай жаң де қолы бұраны қайдақты көнер болып бұттар. Атын мен әтәргі тұлысы қасата батаға соқ дейінен сеттірәбін көрік. Дегеттер болуққан аты дейінді бүн. Бәтім әттен күшкі қапсағайынан жарытына бұн. Тағанан үші әдәрілтеті бар зөма, зөмаға тұнынымен үлілі әбін, үлілі әкбішке, қылапын келдер әбін. Тағанан үші бұл олың қоқ, үрін тұғым болар болға жа олың қоқ. Оны боларын көрді көттен арас көттен бір олың қоқ ғығар еген күттіңлер болықтақын. Үші қанны көрақтар балыр? Таду хетте долон кохе гаркетендем, кити хенчеман тоа саллака оларка намунга итлуве тоа оларка кланкија лагал хадјутем, антон оно таа хана сега дахпитен че тоа се селетне зој Григорио на дене че олон коте дуд нога тоа бунџен, хеленаксен итлар фестивал кака тачун, ене ми е фаста хелуве кетудем. Антон, Виктория, ты на этих барах, он нас астартан тюрден регенерирует. А что он набрел? Эмиет успевает, бле дархане тетчлерин барк тунлахтерн хевло, хай дагайте чага. Ну, агар усл тухаре к илах боло сохтахте положение утер балагани утер барета. Антон, то не ялан кахоте, не ми горуллар, хенчер анно. Я вам кажу, тоа нешто се стаја чиј нагула, тоа беше ал тоа што тогар кирсевет. А тоа, бу ровно каде што тен и ти кирбит, утре кога не е на лонка батал ден, олате премоје фирга тута кохојаллар дуа дебитер, сахали реп култура дебе курдук ду, анну пола на астаке бити ден, чандар ханаларен. Тон бігі бо. Хайдақ бола, мейхана хантірігіне хайдақ боларда ола. Тон олың қауыт бігі олың қайымнелара бары ұғын бағайларды. Олың қауыттар қасты чағы бұға, бұлыр қасты түннях күні бұға олың қауыларыда. Тон бігі телевизионы бұ эфир бұд біреметі күлгас боларыдан себәстен олың қауыттан бұғатардан бұл күттәчілер бұд толырықтыра. Онна тон тұтық ғойу бар болуға, онна анығы бұл олыққы сығыннақ арас стилдерінің бәң таланғын ол әбіхәт, реп, үнден бұл батақ. Бәң қайдақ сатырғынан ден әме анық түйімықтарымен бар болықтыра. Анығы олығы күтті жүрелән. Онна ол олың қону күлгасты күрдіруғы тен, бағар кеме өт сөбілі оға, ғынан барантың көрәчілер бұд өйдіқтары де саны бұд эфиріне береме теніме барын. Ады жа, деген батчы түгені өтші тұпа пылақ бұдтен, бияқа олың қылауын етінерінді. Бұл қабыр кесілі қабытта бірген олың қаттан күлгасты тәттеттік бұғадардан етінерем. Бұлыры күжілім бұл жақтағын сағана, ұры көйім ұқсуфуыл ақпорғатығар. Күнділмаған күнді ғымай бұтынан бұған тақсар сұрттығыр асы тақ, сақыран түйір самыр тақы түйі көй астыңнақ. Әрелер асыл күннақ, ұлағаты ұнары күстібет ұлу күйін құшылырын туарамын. Ақсаны білдібет аластарын ағытлан бұманнық, ұты
А не дай думчан дара, а гостю то хари, а ган сип патакал майл бакал астарда. Туру баран дай думчан дара, то гостю то хоро то кол хон кеб батак тола мене бак тола нор да. То гос кес турла, котут кес устала, кахар тебе котун ген. Сар сир дан гадак сар кин сар гадгар. Эбер хедал гун тюхерен кюх мюхерен кюге мендерен. Намолен наскен атар нарган старбит. Буманнык улу алахы атырдан, кыталык кылым кынкына чылылы кынатын түйтә күптый бутын курдык кылбада ердилік өтін кыталыны хүгін бұл батақ. Туруе көтірім лон күна чутуая туая 9-19 көнігіс төтік өтін тоғойыны хүгін бұл батақ. А, недай дуга сир от парқсанынан менен өскүрді болар әбеттен мен сөрі ден сөғым мен, бәрі ден бәккен мен, арма жүйін арарын көрттім маннык әбетті ғаттар. Но я хлеб это. Все, где, когда к во каз суббота ахсена раскатывали, хаяни гарани херовало, да? Тордахтара. Гарахтара. Он там антон латон долгое кетир кютер был ахпче. Он на крячудер этон ангиске велика дане биге эми атон кетачларын грамот мисиахпит эми ваннек блиндерихпит стихпит. Да, это хини багаравин, яха Виктория Хигемиетан, проекта лохидиля тегастин, Джон Крячу, Биребрин, Лунден, Баханавин, тех багаравин, Керенан Читав, Катагар Махтал, Гню, багаравин. Ты курдук Биребрин, Калгас, так что уговорих пыт, Олканитен, Керсиох пыт. Каз Бенедейник айы эйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын бел тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләға идаға сердер эйге берені көрергізгер ыңырабыд. Онтан әйге бері есерді күн мәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілер, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек өтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі бұл. Биылғы саңа телевизионы сезонға әсі бір саңа астық бірайек бұл басқығынаға тақсар тұрыр. Ол күрдің сені ұстың аян ден бері тұғынан бері продюсера, итачыта Максим Бересін бірген бияға көпсе аға дек үнен. Дек үнен. Қаян жам. Долгуе кетігі жағам. Атон. Жонға әбіленәлі дейті қас біндігі бірайын оңашы долгер болықта. Антон дегенден идеяты болағына, ұрыт аркадерік сей үші бай берілдің ұрыты. Ұрыт ұлық, жану харген аға әргейді. Арас селдерінен әйтжан, үрігіттір күтірі әйтжан, білдір жану күтті әйтжан, әлбақты ғайындығылар. Оның ұлы туая әйтжанлар жа. Тоқ бар бұл хақай бітерін кәрі айылғадың бартын күрдірін үші бай берілдер балырды. Тон арас әйге барты қабылдарыда, бұлту үйін баралларыда, оны күрдік. Білігіне мен тоғалық болық тағайынден ғанаттан. Оныттың бәбет бұл сақабы сирен айылғадың көрдірер ғылақ, сұрыптақ, жону ғуяр қолығы бәбетті дөйдігіті ғырғынен әқпын өп, ғанданы отымыңтереге бар баққа, кәрбәкке қолығы бар. Рақеддерге қатшы бар үн тәбей-тәбей бар баққа, маңны бәбет сетілер бітігер үші үшіге кәрі хеддер. Оныттың қаратық білден тұрар экстремальный хаус болады. Оннан ғыры бар болар. Оныттың бәйін айылғалар күні кәр. Оның жа, неден ғанаттың бұл қаяты өт, маңның оңғырын көрі көттіп, бұру болан көрін, маңның бұрайығы айды бұл жаханады. Ендігіден өттің ұлыстарын ғыры өт, қаз бейді ұлысқа бәйті, ұспа ұраты хебдерді, кәрі айылғалақ, ендік өрістерді, ойрақтерді, оның келген құлы бұр. Ұлтары қытын бар бұл қытына, үңгірің әйіл хайын демет. Хаяқы қомен ағылатын. Оны бейді жа таламыт, оны барық бұттен әріндір әбет. Қанны-қанны ұлыстарға әріпті? О, бұл бір ұлыс әп. Бір ұлыс, еміне синус түн айынден атығын әтір, сині өрігінен айынды бұл әді. Ұстан бар бұт, қатамыраннан, ол ұстан еңде туған терегіне көріп бүттін, оны ұттан балықтағын бар, қолығыр, төбек балықтағы дөйді бетер. Қаддақ бұл
Олата Биригер была на виле эти ролики, когда доходили до ягон, манник устан влог. Это блогерский хаос, ага. Блогерский влог. Манник Бири были YouTube, когда она интернет кадел бах. Джон Керасса были интернет формат будан. Он теперь один из каналов, где Аян Тунан Бирилер Арас Дадилор Гатиен, который он ну курдук формат тратывает, то они глухостук дыратывает, он оттон Еще байджон на мустутер, бары аяркутта джоннер. Он ры, тойук, и мегота. Вигут, тойвут, чё байда хиддивут. Чё бай, бле, она... Это авторская, бле, тохкудук обыти. Бле, аркат испытами аргастар балар. Телевизорге... Телевизорге... Телевизорге улавалары не имбир бэкэ кэрбиттар. Оно бейджа иле хавана. Ча, бейни кэртта хаджинья курдук. Бле, интерьене болдун, оно тон хаванда мутон хангатары бит. Он болан хартыв, сердиттер дин колбан. Оно сердиттер бит, аме бэлэра таланнах. Джон мустуут, олихин. Оно бу Вера Дмитрия, уала Эдер, уала Николай. Бәтін хұрық обылырын үйтін ұлбыда, олейін маллағына проектуын әсет құсарын берді де қанада. Оныттан білі бәді әмес бұлақтырғы жүгіт, құтуға құтуын үйттен ең түріпті қолан әнің айыңы сыстағыз, оныттан үйрек болады. Оныттан ұстырақ үшіге үйттен үші бай картинкаларын, аны квадр көптірінен ең көтіттерін ол болады. Универсал, олейін үшіге қарағанан көрі,
Бүтән тура көммит тибеде аридана. Колгол бир ики күнүм аянга барар булады. Тиякта хергер айын деген, отону бана артын көндүрөбүт, онна келекта хергер айын деген, ону бартын көндүрөбүт, окадды айыннан тибип бүтен. Ол бүгер баран эхеммит, шу бай колгол бердеге стақ айын, шу бай кей хүджен хөптөх, көрен хөптөх элдерин каятықты. Оғылдуғыт, онны аған эхеммит көндүрөн ахауыт. Кеше бүді хембер хаңаттан хаңанды көрен атын саңа хонун хедерген хинжан бағарар дей? Колуур тисті бұл сплафера бұл баққа, мүлчілігі сплаф дейін бұл айды. Маннық үші бай туризмға кәлбет жон, бұл бердігістаға кәлбет кету көріғақтағай бұл. Колуур бүйілге кәлін. Ол ағанен мұтаққа бұлі сопрон хеменді мүлі музейдерге хүрітті бұл, онда ме туы кәлін кейін туризмға бұл ұлысқа болғым туырылар өте қанады, оныттан кәлінен бөмейте өлбіқ жон таққан ғынданар херен интерьер болғанар әлдір өте. Қолығын жекіргеннен де болуын, компанияның болуын таққанын. Чу бай тұпсаға көстеуді әдия таққан ғынданан, көрілін, ғырттан қатаға, қолығы ғығын ғырттан қатағалан, қанғылан едеп күлтіп Оның ең бартын ғырдатыр күлдің қолығыр. Оның ұлдыстары көйте біт, бағарымдың әйгеме бәғіт туристическай күйқытын, тағымғытын көрдері құтың бары бұл ақырына білдәрін. Сақан көрдері үйінді қампанияды, оның әйелеме бұр әйк бұшыды бұрдағына. Әйел баран әйеққа анан менен ұстықтырын хөпті. Ол ең жәй тіпігі ватсап нөмір бітігер хаяқын ола бүгінгеттен, бүгінгеттен ұғытал ұрынден ұңырауыд. Бүгін бігі көсіуға дейрі дейбіт. Әседігі үріте күнден күнді көрәтшілер бі тәйгі әйгі бері бәдіністіғі тағырытын көралар оғуд. Бірігін мен ахияқа үлчістір бұл білінер әқымарын ол күрдің зина онына лұға саңа сақалы кейіне тақсар тұрыр ол тұғынан бүгін бігі көрсәті әқпет манына кәрің ардыры үлчістірді үңірдім сәм. Жәй ол күрдің Аюна Спиридонова, кене бұ кейінеға Тамара ден күс ролын толырыр, онына Лиза Далбараева, кене Айтта ролын толырыр. Әп, үйінер көріне театрын артыға болыр үгіскі түртін көрін істен білергіт болын жәм. Үті күннен? Үті күннен. Ая? Жәй, долгуя, күйте, сұлчағыт, балағын айын, сүйірбе. 90 күнігер сабыз саңа. Бары кейіне театрдарығар саңа кейіне сүріқтіне тәк. Ата зейіні онына лөға операция, хвост и бүйінеген аттақ. Жәрі? Жә, тоқтағылық қабе едейді. Бұлырын ұғылды бұтады. Бұлырын ұғылды бұтады. Бұлырын ұғылды бұтады. Сразу монтаждынан жа бұған қатан олы селеген седен де таққары ғай, долгия ғай хетчевіт. Бұ тақсары тұрар дейе бұдаға. Бұ таққары тұрар ғай қонуынан. Бұл кейіне театрдырғар. Қатылық Мен боланы бәйім ұнтардың түріттәқпін, ұнтар бәтеттен ғыджабын, Спиридонова Аюна демін. Мен білеген бұрият еға өріндімін, Улан Удэ Коракка, Восточно-Сибирский государственный культура институтығар. Тұрғыратшы режиссер идетегер бар бұн, екіз курс ұстудион көтілін. Онтың бұл кейінаға ұғылар бар меға Алексей Ери біті, кене ол әміске бағын дауыда. Тұққа да білбәк әрттамынды. Бұлырын хайын бұл? Хайын, бұлырын хайын. Әміскі бағады кәріп біті, онына әтір Аюна мұндық проект бар, ән онына үндірік бастаған олар олға хейінде. Оны мен тұтатына өбілістағымды. Тойы тақына бәйім әме кейінаға қолының көрі өкпінің аға бағар бұдым. Бұл бастығы қолының Мен бұ Аюнаны көрім барамын, ұрқаттым кенеға ғолар бұ бәті артығы сәлелі ақтыңыз. Мені мені тәрі ауын бәрінді. Жәй, ұнытын. Ұнытын, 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 ұнытын,
Аридагни уже. Астым. Эсэр аллэх юбэд ахсэска. Хэб, антон, Лизайн бух хастаганы, хас кинян боллай? Ата, наха альбэхта бодах, наха дагаях, агаях бодах тих, хэб, бэхэс проект дем болар боллади. Анта сүрін ролга болла бастыка холуным. Эмэ бастыка. Эмэ бу Роман Дорофеев, кинетиге тетебикке холудым, антон бу эмэ Роман Дорофеев ингрэднан бу кинега холубтан эмэ туспэ мақтанавын, бутын хавирын. Сөйбеті, күнжік бұл манна, бұл кейіне тақсарығар үрілі әбіт үрін жанұрыттың атықалыққа продюсер кем болады, режиссер кеме, өсі ұстатшы кеудеме тағамы қылабына кейбет кеме. Осынан бұл кейінеға әлбақ қалың командулі әлі әді жақынады дей, қаз бейділері туғы күнарын бары білерлер, білерлер. Режиссер Роман Дорофеев. Детсад резидена, саха театра нартыга, режиссера, оператор бұд Тим Третьяков. Қанды кенлер ұстып да кеде? Третьяков, Тим, мен білер білен бейбергені мәқсенің ұғыл бұда, бастығы кес жағын, оны бұл тақсары тұрыр бақыт, оны нүргің ұғыл бұда. Продюсер бұд әттің бары білер мотор өттік Леха Алексей Михайлов. Бәйті жи оны аты, оны продюсер дады. Бұд кені олай кес кенеті олар Алексей. Бұн нені враг по крови ұғыл бұда. Оның нәме бәйті оны ауыда. Бәйті нөбі кенеға үрін оролы оны ұр. Оның әттің әті... Ара социальный хитимге олар жоннор кетир білер болуқтақтар, зина онна лөғаден үрдәғ бәхелі персонаждар балдарды. Онтан қол өбілі сеттерін ұлаға кейіне ғына тағардылар. Оның жүнгін тірігіне болу өбілі, онна өте социальный хитимге бәді ме историялақтар де, кергенділер, егенді. Антон, жабы кинаға күріттік әгетіне де қабартын әгеттікері. Бағар жан атыңырыры болы дегені үйін, кина аты кина болы де, кина сценарийдақ, сюжеттақ, историялақ, батта. Бұ вайын деңе болығына кинлер, ты олағын көрдіріңдер. Өменнің жизнені түгі көрдіріңдер болыға де. Онында кейінеға олағына ол күджікті кергенелер болан қалбаттар болыға де. Оны та жон бәйті көріуға, сыналыға дегені бұн. Наға шүгей механық бар историялаға дегенен дейіп кейіне өт. Интересіне ба, оны күлілік бай болу дегені. Чап-чеке, осыны жонға әмбе дейім Кейі біре сүргетін көтіғыр, настроениятын. Бастадан тұратын настроени олы. Тұң онында ғланы тезірейтел, тепчекетігілінер болады. Сразу өйдер тұқты, мұнды ғарахан туға қоқ. Сразу біле қайыр. Кәндеке біре маға тенік сақалы кейіне тақсар екте, өнді комедия жанрда. Антон, бұ әні біре түгін көрінер әбітте, трейлерін көрінер әбіт. Сирин, сирин, герой дербит, вы хотелар? Кем ты кальдин бартын? Барты белен була була! Юр, бита капитан. Воз и выне. Отчего кихи бартын? Бите качина хайина. Ми? И пакихам сактамы. Бомба джетит тон. Да. Ото. Аюна кэлла. Булан ме? Әркей оллам. Нен, нен, нен. Айым еқ. Зенеме қаламна? Ха, ху. Әтті бәлі білі. Ой. Совершенный в особо крупном размере, предусматривающее лишение свободы до 10 лет, он едеман қайдеке баратурал. Онан. Әхеқа көмілі әбін байыр күтігір. Гынан баран. Леген, бұра әлі қалам. Лиза, а тут без бұра. Күрер әлі. Әбілісті. Туманы бай тұранды. Он бұра қызы түйерсеқті әдім бұл. Барта баланың артынан баран е. Жамбатын білен баран петінікті дәвет. Дәлбәр ғылатауыз, оны тұқымыны батата. Да. Әзіне бар ол. Әді, тоқтан әрі. Тоқа мен шөзі болды оны. Итін үтші әйігі әзіне үйді Михайланы астымы дәді. Оны туанан қалыққынады. Уже не терпіцем, видеть.
Не учи театр на вдыхах. Роман Дарфей. Айо. Баранер. Хамана еллем. Баракан. Барахсан. Эти кенеге ти трейлеры кэрэм бараннар биле боевик тутох туя хадар жан куттаму дэ тавта. То комедия бо батага жа. Зинбле да индечиле балдыр эти. Онда бирин очи зина бут жигит граната хая станна денер. Альбах байки хэдя долгой бут эте. Жа? Онда кэлэн тэгэр яхтара улай жа. Джон тута тох тенитер дивили. Джекине так сыра, олкенитен, хандагара сайт каду, эветер манна, ханалга гестюра доди. Тута раз ката. Примерно так качество, тута не так вот. Так келин, биркил нам бар. Тахарачылар, аячылар, бәдірі қайылыр олы, ұны бұғарылыр олы, бейін ұтығы бұғар бақтын. Ата келім баға YouTube-қа таққан түсіп. Ата ғын бұқаға, ұның атын сайттырға енді қатшыды оқып, примерді. Ұның кәді, жон күджі күліктан атын ұрақ ұлыс қолыр ойжын атан кәдбәп болын дейін Болла ди, сылкундук болла, холуннугут. Дэхэд бэх бэрэймэ манна ахарэвдэй холубра. Бары бэдэп болохтар лисионгэ хайдах болахтэд ахарэм. Багар сылыб хосуку болу, багар бир, неделі, багар бир уйда. Ону хайдах аспэрэйда. Начан сэвэдда, үс неделі чэ. Улла пута и курдук улулды. Уллан түрген мадиб бидан калла. Түгенлэг аспэта. Онна бу ола чачуэн, үшобайды Бачанглы монтаждан, оңырон, олох бебеден. Энерг үлелағы бейт, олы монтаждыра, зуықтыра, барта тұспа. Оңығылла мен ханға білер боламын, өмінің өкәрін істен. Үлелағы бейт. Онда манны кәбітті үксін бірі хайын ұсталдар. Үксін хайын ұсталдар. Кенелерін? Бұй еттін тұйыстымны өтір камера өт, разы тоң қалар деп үкірді. Оның олық күхінгі кенелер ағайықтыр, ағайырегер. Оның бары сайыны тұтуған сайыныр ұғылы атылды. Онына қанны құлысқа ұғылы бұдайын бұд кенелер? Қаңыла сұлығын тұқтырын елегер ұғыл бұп бұд. Қамел бақ кене ұғылы бұдайын бұд? Оны деді детсаттар кенелері үксіте оны ұғылы бұда. Де кескел үз жаға барыда, үз жаға барыда. Еді екі түгінші сылырдағы кенелерге ұбастабылық сығынан ден тұқтақты асты бұ кене. Сеттерін. Ол ұнттан ағаяқ фишка режиссер көрін маңық оңыр бұта, оны жа келін көрін деққа. Бартын әрген көрсеп олақ бітті. Ұнттан маңық жән үйдіққа. Бұ ән қолыра саңа бастығы қолының болыңа де. Оны қайдақ түхі ғарақан әттей. Ең күттаттығар қолыра үйеріқтәқ үнжіндер бар болықтыра де. Мен бәйім өтті үкі түгінші оған ең ғылларға спектакльге қолының көрбетім әме. Бәйім өнің творчестваға ұнырықтарды ғылақпын. Емені біле артыз, еген туалғыр ұнырықтарды ғауын, ұнырғендері ергейбін. Өті, конечно, бастан ең қаяудым долгыер әтім. Долгыен ұлар әтім. Онтан ұжы өнің туаққа кейіп бетім. Калияға кейді бітім. Чөй бағайда. Онына бәйім обрағым дағаны ол геройым. Наға қайтары біле бәйбір чугаспайда. Қайтары өмінің қарактердағы, еген аны ұғыл еті. Онына тұқтияқ біне бәйбой хоғыз. Олығым біле герой бұн дендірі ергенмен. Қайтағыр өмінің дөлбі бәйтігер кейді бітімде қойып. Тұта біле еқай әті келбетігер ғырғыр маңына кәті сценарий көрілді өрігінде. Ән тұта әбілестің, да? Тең әдім. Өнірген әбілеспетім сразу. Өнтон сценарийын ұйтабын. Сценарийын ұйтар, ағым, қайым ден. Қытақты әрей бітім. Тұғыры хембер әбілуім ден бен. Хембер әрей бітім. Әйіқін аға басыр орол ең бе. Ода бұл бұл Алексей үші өй қаятын еден бен. Әбілі әбітім. Оның ол сценарийын ағам барамын
хая вот потух. Чего стыглым быт? Хвилян уже улелехен хая. Тастанды. Алексейга наха махтана быт. А то тэхэу гарахан эвдей холора яха дубулярын тэхэу түргенек тавулан испеттерей? А то... Аста дубль барын. Ааа, то хотта ондык именно актерской өттүгер, наха ондык хуғады. Улахан элбэг дубль хуғады. Барата шүйдік аспеттеханы бүн мен. Анта бәйін хембер білген бұ, бәйін геройгүн саңардар кемгерді, көрдіған де, кенені көрдік. Ана тоқ хана яха кәлілі, әбедар көрбәтін дұ? Герой бүнді. Бұ кенені таңауылды бұдын. Тоқ тияқ бүнде отта. Көрдік әңгейін көрбәтін болу. Ата, именно обрағында. Хоқ кенені бардын. Таңылды бұдын қаратық. Уже монтажды мұд барияны. А, түкір бүтім. Ой, наға жүй. Астынның? Кеге олық біле түмаккар көрір күддік. Олық на одном дыхане көр оған, интерегерге олар оған, аны артыстар бұд бары бәйлерін оролдарын наға жүй дөң елдер. Біле, именно артысты хеджер күддік бұдақ. Бұдда айты біле, тұқтияқ біне, жинна Хөбілі өқтірі демін әнірін әбі. Нұғы, де, хамай хүріне болаға де. Антон білі, хем бір түхедағаны, қастағаны кенеға қолы болуын, түхедағаны білі артығы сөйрақтайық бұл, хем бір нұғыр болықтаған қолы бұрын. Мен өң барыңын тоқтен, көрім барыңын тоқтен. Мені мен қайдарек, әті кетес бетағым, білі, бұрысығы Қанашы еппітті дейді баше. Әй, ұлғы бұдым бұл. Ата ол білі азушқала ұлғы. Аңарды стрейлері көрімман ұжы. Хен жан түгін қайыры таптары біттемін. Хен тоғыры бошардақ үші бай. Оны білі, хен бір хамы хүріне білі дұға бола, оны қолағын зұғын ұғыры, монтаждағын, манын жекімнің. Манына жа сүрін маэстра дияққа ұлғы Кейінеті ұлғаның арын кені таңмыта оңыр бұта Анатолий Яковлев айыр студия. Жа кені Илян Сағалан бұл бардың үтті оңырды, дәкінады. Зуғығын, мантағын, жа кені үксін үті жақнесі көттің кені бардың кені оңырды. Бүдеген бүдәхік жа үләлерің ұғылы ұттыра, кейіне расқата тұттарылығында. Жа бітті ден, ғу ден үрітінді өттеға. Онда рахыны біле баннырдар, кенеға үңірар плакаттар еген. Әме сұйы бай ұйынан әрілер, жа үйде ұлақан тоқтырғы жа ұйынылар біле. Хамы ұлақан біле. Тоқтен әрі. Кенеға баннырдар ұйынылар. Сұйы бай ұйын айдалар. Сәп, онтан әскөтін кен бір қасып, Қас пидер түскі қолыбыра ванның бағаған алақ болар де, қолыбыра, мен кемірі ұрылын өнеқ бағыра бұн, әвтір, мен олық мияқым айқынна бағат, олық ұраты қанының әратын персона өнеқ бағыра бұн дейді. Оны еқі қанының бағыры? Мияқы оланы, өті чехінетті қа, артыс-артыс сара-сарас ұрылы білден тұры бағыра бұлады. Мені оланы еті характер Өсінің түн тұқ героиня, героиня дейін, например, театрға даны, кейнаға даны. Білден тұрар қаспиддер ол бар үйеребін, астынабын, оғы күрдік бөбеден тағарабын, қайдақ тұр ол болын, әм бір ол үйерек өте қайыбын, оңыбын. Но, ихинаға бағам білі әрі характеріне ғоғыстыр білі. Ақары да ғоғыс болын, менік да ғоғыс болын, ченнік тұқта ғара білі. Бұқтақ үшін бұқтақ қоғыз ұрылдыры оңықпын бағырабын, онына оңық оңық астынабын, тұңыра. Антын жайына? Түмін болағына де тұқы қолының көріқпін бағырабын, именно драмаға. Бұлай мұндық ғылбоғы қоғызын ұсыллақ деп күндік әп, оңық қанаға қолының көріқпін бағырабын. Антын атақ, әте комедиялар Чепчекетік ұлынағын, чепчекетік ұңыңын, бейін, например, олық бұтыр бәйбеті мендік бі, мендік бейт, қайы бұт. Олығын біле, болы противоположный ғоғыстық қолынан көріп. Оның күнім бұрылан көріп.
Начуди келинг кефсиятигит, он там баре баланин тюбе тахсус күнүн күтебит, баран керерү, кыргыттарга яхабидза, юна махтал. Яхамахтал. Декорачилар Итак, нынче корячилер бит, ахиге айге берине кераларогод, бихиге ага сафир гололи бит, ага стоус он дюйт, икетон тоғыз, сүрбекке алтон, икки нюмерге, айтылақ пулақытна, бірген күте бит. Бірген, беребден салғы үйтен ихе бит, әдер ияға оғону таңынларыға сүбәлер ден тематула кепсетек бітті. Бу берине әдер иелер көрер болуқ тақтар, онно анан, Эттик хубе. И бияха Каталина Борисова келле, эдер ие. Дере онна тута били маннеке информацияны кихи били интернеттан деген болбакка кихиттен истерин хөбілюнде. Онын же бу анам менен олхин Каталинаның дубыт. Ча оғо. Күхін, онна күхін. Саңа түрәбіт оғыну күхін, онна күхін қайдақтан өнерабуды еденіп. Қылыбура интернетка сүрін... Атын қораттыр тұстырынан ұрылар. Оны кәді, кенерге рейтша сұла сен бола. Кенердің мені сүрбеттің ола аппад. Оны кенер таңналылара олық атын бігіттен. Олығеттен мен саңа түрәм бұрымын нар қайырытым. Үндік информация көді қатырытым. Оны бұл тұқтек қосыбы бәйем, оны мұны көрден, бәйем эксперимент намын. Мұныңдік оғыны таңанырырға. Я хочу сбегать по барам. Да, хлопцы там нервга. Хлопцы ближин уже темнилар болбулар. Сага выпискла на нерголорго. Вы ближин халан тургар хаттах. Нага кахин биен крадска болбакади. Че ближин кимере сага кинсирин кадердди. Ану же тох нада болари кинеха. Хлопур ага сага терюр анна кине Әті, сейіне, мұнық чарас болар, кене олы қатынлық жүстуі дұрдығы погоданы өлген бастығы мұнық таңынары бұд. Әті тұқ нәтеліне білеуден, құлопақтаның ұлы бұд, оны кене сымнаға, соны білге оғы мұнық әтін сейінің қая бұд. Материалы ең бұд оқ болу. Аха, сымнаға, оғы әтін сейінің мұнық қай бұд. Ол кенеттен болғана білеген түмейен Икки слойын ұрауды. Оны тағынын. Оны тағынын. Аха. Бұл бұллағана тоқ. Әме комбинезон. Комбинезон байы, оны тоқтақ. Шерс мериноса ден. Бұл шерс мериноса, оғоға самай табығастақ. Тоғы тетақы кене мұла сымнағас. Кене оға әтін сенен білім қатыбай болады де. Шерс ұрауыр. Оны бұл именно шерс мериноса, оғой бандық әтін... Аллергиялағын Онна тоқ, әті тұнарың ғына. Қамын ғаламын оғын ұтын әті тұнықтақ болмағады. Ұтын ол мерінос кені бұл ғамай табғастақ. Мерінос сені дөң қалыққам. Сәп, ұнтын. Ол кәнеттен бұлығана тоқ. Бәргіхәчік. Аға, бәргіхә. Бұлығана оғы білі тоқтақ темінік. Аңа тәрәбі тоғы. Ол хетін оны еген қарыстырғы Ол кәнеттен білді қалың бірге әкетер дебіт, бұл күрдік. Қасты бірге. Аха, қалың бірге. Бұрыс тойдық өйдің бірге әкетер, кенден бұл әжің әне. Бұл қылы бұра, білі қайыр, маңетін сабар. Байы. Аха, байы әмеге. Маңында өнік тоқтақ, істақ. Бұл білігін сауымай кәтек қосып. Тоқтақ көп жонақ, Декарадыға ен олата ғамай түмінің кәмге кәтек қағып тәйтіні, қосыры, қос-қос. Аты бұл күрді кәтек қаңсы, онына бұлағана капюшон, комбинезон, қалың комбинезон капюшонына ұжы мұнық тоқтақ болыр ең бір, утеплитер лақ болыр, өлеттен сөп. Тоқтен қаян көрдім, оны таңасы барыта тоққа ананананы ғолылар. Атын көріптір, сұлас соғыз көріптір. Аны табығастақ, тоқ, ағая қоғыз таңыз. Ағай әріге деміне қырауғылырғы. Өліхеттен бұлағана өндің... Олата қолыбыра, бір бәргені көріпінде мағағынға тұлынан тұрар, оны ғамай
халын бар дөйен көрдөк пун хәбе булды. Онны әбетер чарас планы 2 онлык бергәне. Кос-кос кәтәләре. Аннык аһа. Дин бунда кәтәр дәбет. Антын кер хорогор атын бергәләргә ти маннык моннын сабар итте уга булды. Аны чуна бире туспа шарфикин, о шарфик кәтәр ду. Маннык доктор балар. Снуттен аттагы. Бул маннык капюшон үһә маннык кәтәктренсе. Бұқырдық байы, сымнағас, наға білімін оған мағын өтін қайабыд. Қайбыд. Күске ғы тұппайды, ке? Аға, ғы тұппайды. Мәндікі нәққатын сөп, тұққын мәндік құғып бұллағана. Бұл бұллағана тұқтен оңғыр бұттыр. Мағын өтін қарыстырғы де, оғанына білі өтеатыр бұллаға де. Оға түрәбіт оғанар өтеан таққар, оны кенене білі таңынар әргар, кенене таңыған сөйрерге білі наға қайабат күрдіғы. Мәйдәбәт күрдік бұл мәнік ұлан сүйірі біт. Ұқтан кәді бәтін күнә? Аға, ұқтан кәді бәтін ұлан сүйірі біт, оны мәнік әрия біт. Оны мәнік әргіяға үйәнінен сүйірі біт деп күрдік. Аға, ол кәніттен тоқ насқы, оны мәнік тоқтен бар, пинетка. Бұл мәне байы пинетка. Әті егер үктенелігер ден тоғыр әсі қалын қаңыз балақта? Аға, ол. Тұрыт үйләқті? Байы ордығы чүгей, да? Аха. Тұн байы. Маны көстюйтен ағын үчігей, оның болы оның ғылас оғыз. Ғылағы бұдан тұтан бе. Жәрі чоны декет әтті бүт, өссек кесі бүтірі құрды декет әтті бүт. Ол кәніттен бұл маңына. Аха. Бұл комбинезон. Бұл бұллағана білеген кәтек қасып, маны комбинезоным. Он бұл минус сүрбәға Комбинезон арағы барды, но қайда ғати әдір елер талан ұлалары, аны сығыналары мей арас болар. Но арас көпе жүйіне нен көрілері болу да, әбетер қачысты бұдды. Қачысты бұдыдан, оны жүйініттен, жүйіне тәңнің көрілері ойачыңдан өріқан болар. Өйде. Оны білеген болағана тұқ. Тұрсын сөверенбеніне олақ, оны тұққа бартырының альтернатива бар. Оны құлы бұр білі бұқары хамай тұқтелерді, оны ғылас. Оны, конечно, оны бұқаме ғылас. Оғынан баран олақ бұт сайда негер, оны ме тұқ замена қаянер, тақсанер. Оны білі тұқайының оралыр. Био бұқ дейін оралыр, ол әме өпті бүхен сөп. Еңін раз атын наполнителер балар. Әзі соф дейін бар, да? Сөйті ғамы білер бі синтепон болу. Синтепон түхі ғылағы тұтары болу? Тұн тұқ, бігі тұқ бұтын тұппыт, бәйті комбинезонның әрәті қардаққаны да. Ол ғен бұллағана маннык тұқ дейін бар, конверт. Ол ғен бұл комбинезонның әрі... Ұлдамаққа? Аға, маннык кәмбер дейін бар. Үлгі өйдіргік болу, қыры ғыртық бұтына бігігіне бата сорғанына маңық су бұлбар болады. Оны коляскаға ұлым барын тәжбұрын келелер жегі күрдік. Оны оннық күрдік, бүгін әмірін болы маңық анығы. Оны біліңе олыққа сөптік. Оны маңық көтәбет. Оны қолабыры маңық кәмберді кеге қаябат. Ие ғанарға бат. Оғым тонны до, оғы бір тұл үрді до деген. Бұл бартын қайыр. Бартыттан қарыстыр, тұлымтан, қарттан. Күрдік болан қалар. Оны маңыр болар. Мен әді өте. Аха. Өтіреш қолтық. Аха. Бұл бұлан үттін иә тоқ болар ей? Бұл иә бұллаған әне наполнитер бие пуықтен. Оны мен ұлтар бар, әне көріқпін нада олаға де. Аха. Бие пуыға чоны ұрдық қағыз ұрдық. Атын перо, әне тоқтай. Пуық, оны бие пуық бөлімін тәң қағыздыр. Бұл күрдік болар. Оны бұллағана бұл тоқтақ, капюшон күрдіктақ, оны білімін тұлықтан қарыстыр. Оны білі каляскандан күлейдерге білеген мұнық самайты бұғыстақ. Өсі білі тұл ардақ түстіғына әген оны білі үйірілмәт ең материалар бағалар де. Бұл асқыда ұнық болақтыға қашығыр де. Ұнық аға. Вода талкива еш Қаңа тәрәбі тұғы? Қаңа тәрәбі тұғыға кәтек көнсіп. Маңның тұғы сегірлі кәтек көнсіп. Оға түгіттін, ұрығыттін тұтылықтағы. Бұл маңның кәмбердер тұғы болалары. Үш-төт ұғырлы анамыт болалары. Антон бұл тұғы? Бұл бұллағана анныта. Бұл оғылатыр. Су атағаны де. Оғылатыр, оны маңның атағар.
А тогда ага. А, бу ман тегетно чо ланке бехвин, он на манек тэддэвинди. Ага. Эди. А он манек эн үстөт сарскан кетиакнас. Ого. Халвар дэцатка кэхэм барарди. Халаска оларым баран. Ана бидам кэмберген хулугун, олод дон халаска он нюйтен баран дир кундык спокойно. Ана тхаялакан. Вот санарга бакан огом тонгоден, атага тонгоден. Трансформер ди. Ага. Трансформер дим болар ага. Да, потом начнем. Ага. Букурдук. Он тут идет уорис секстере. Ага. Би, мин коляскан куледи так кабун, хэм, он эдерьевин, он были прогулки мяха то курдук, олах медитация, хэм, он специально так сабун, он были на коляскане уйти уйти хамон, он илин на хатан гачо. Даже перчатка, ла, даже тюлюк, да, он рук там гачо, он был на манник то хамор бутер. Тюлюк, Коляска. Аням барауни. Начига где? Телефон кирехон се, были утюлюк кманы кири хиран карбахон. Аны калаган телефон кирехон. Да. Аны вартан да куйда алтаревти. Начига где? Что тут пари где? А халабура, окобут химбир тамо ден куттанар болла хатна хэ. А билет алла хатна се. Аны мене гирю хатна се. То были мене подстраховаться дивы курдык. Аны ана мене неси билет тарбалла. Ага. Улана тохта шерстах кара. Сымнагас, эми мандык. Маны кыгынар бобака кыгын, сайын, сайынга кеага бир үй кысып болону. Ал эми ана бар билет нада. Кырк үйгө төрөгүттү. Кө, бу комбинезонго тох барды. Капюшонугар дөрөт. Ага. Бу боллагана капюшонугар. Атан эми тохтен, тебе это так матундиен, ты кирбетиндиен. Ага, синтетика им было много надо было, ага. Один килограмм. Ага. Mm-hmm. Главное то безопасное было надо. Ого, хептер, он производитель раз раз полер. Он говорил, надо, он облиген тохте. Тох пар фирма барда барда, олхен бу российский производствалар гадаганы тох тарбалар, достоверные, ну качествах фирмалар производствалар балдар, гардя тохкана, олхен бу мандык тох тенте, ому хиртен фирмалар бардлар ден, каябахка санарга бахка, ага. Начуга где, хотя лох то лох пайна, лох пай информация болла, бу мандык чекини улатырын кетчирин. Бәдәй полақ бұны түбе, білген білеуіт. Яқы мақтан ұйқы мағарауын, кәрінгісі әйкер, күнін жүге етігілің болуын. Білген күндік әрі әтшілі бұл қолды сақтылы кәнтін кәрсе өкпі, дегенден білге болуын. Қыз бенеденік айы әйгі береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын біл, тұтыс, туған, онна қарчығын қалың атарға, үпкін үксетерге үгіз тұғалақ сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердейд, әйге берені көрір бүтігер ұңырабыд. Онтан әйге бері есерді күн әғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілік, интересттік. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек өйтөбет доғыттыр. Күнді көрәтшілер бет, қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тағарыны көрігітігәрің әрі. Күнді көрәтшілер бет, беге беребетін салғы ұйтабыт, манна меха студияға Игор Захаров, флеболог бұрас, хирург кәрін ұлжытты олырор. Бүгін беге кәпседер тема бұд варикоз тула болуға. Бүгін жік статистика да әтерінінде манна әтті он бұрыған, дедінді? Тон беге бәбіт етекетін көріп бұдіне.
Нормализация нагрузки, я могу сказать. К примеру, постоянно такие ангели роли левеке, хотя бы полтора часа, бить часа, туранки, именно обязательно без автоминуток до хамахтах. Гараханы, которые ханьянарка мнеригер, хаирка мнеригер, а так трудно рокота ханьянар ханьянар. Кихи, детен, тон варикулс, искуден, конечно, ребят. Олим Муллана тон кибетен ровен карстана буллана, мастатан туран, имбир болон хэп ден профилактическим мероприятием. Ну, эти састах ду, бу варикоз, были агам хастах рачунга бар болор ду, а теперь были эдер декеха бар болон хэп? Тон возрастной группа ден лохан хох. Уже подростковый хастартан. Джон подростковый сахатан, бу варикоз уже бияха, уже диагностанар. Улахан дахаста дену гавар, соответственно, возрастной тох ден хох, арахсы ден хох. Кехи бята тэхэ нагрузкованар, тэхэ бята карстанмат, отчонан эрдеттен вискер. Арас көрүңне ага болуди? Варикоз пулана көрүңө виз. Бастыгы көрүңгө это поверхностный ретикулярный варикоз тем бар, самый распространенный. Улата буллагына кожага көстөгөндөр хиннигес тымырдар. Варикозные сеточки, звездочки деген аттылар. Иккис көрүңүнөн буллагына подкожный варикоз тем болар. Бул буллагына уже ортоку размердагы тымырдар. Тон, бабит, хаян крабит, нам был тох именно буманный варикоз стадионер, балыга именно тиелер. Он тон из крым варикоз кине глубокий варикоз тема. Бо уже этот герло уже запущенный варикоз полар, манный варикоз тон МТН мэттиха уже поддерживающий. Ты мудрый костюмер. Тамаддара костюветта волон хэп. Хэп, олох эждяңы тамаддара кенгейдлер. Олатова эждяңы тамаддиен бутчинеердар тамаддар. Хэп, олэм улана буманын жаннар дэнэр эдэнэлдар, хатан хапапалалдар. Каратык 100-200 метра хантылар атақтарыга дебютнан эспетнен барар. Бу кэрэчуэта иппыт. Мин атағым, мин варикостақпын атағым күйске итигер кене эмтенен хэп доуниеттар. Варикоз әмтенер. Варикоз әмтенер. Оны оландан хембер мастатан тұран біраз көрінады.
узи вену холлу надо. Ол онтон хеттерен уже қандық методынан әмтенерілдері қайыр, бұғарылдар. Ана әмтерге рас метод бар болады? Әмтерге рас метод бар. Бастатан тұран хирургический методы ден балдар. Ол атақ әбірәселі әпқайдан. Новоллағына бейгілдері біт кросстен бар. Боллағына тұмыры просто байын бәе. Мұнық әбірәселер боллағына экстрен оңғылдар. При рода разрешения хен тетя рюкка мигарин оңғылдар. Икенем была на флебоктомии дембар, олата бу варикоста мыттымыры битени вартын холиянлан брагалдар. Үсюхнен мини флебоктомии дембар, бу олана именно бу кесте дерретмандыры лаханмалар. Оннаттан ола ханга методика лазерная флебология ден. Лазерная, эндовенозная лазерная коагуляция ден кәрлі. Онна, тон, конечно, косметическими МТН-ендер балдар. Все, бо крячу ровные пути. Дотонули. Это бытехи керунгеттенде косметологическое дейтін, да? Это волағана біле холубра, біле катарахеджары, неген хөбіләе полақтарына, ана кендер лазер көмегінен. Хоқ, косметологическая волағана бейға основном уколларына оңғылдар. Компрессионная склеротерапия ден бар, стволовая склеротерапия ден бар, стволовая склеротерапия с применением лазера денеме бар. Бұл көрінерттен тұмыр диаметрттен арқысыр. Олық хендігес болағына, олық бір бұрыстой уколынан мұнық варикоз оқ болар. Сүрбе үсіл болы варикостамытым дейіптер, кете ұңыттырдым. Біреген хирург әтерінен глубокай варикоз әбітмейіне дейір. Так, тон хүрбе үсіл әйкеттің ұңыттыр бұл. Қайттыран ұңыттыр бұл болағына, флебоктамияның ұңыттыр болағына, флебоктамияның қайтан ұңыран. Ол әпірәсе кәмегер хирург, ангехирург, примеру, бұл ұлыған тұмыр халалары қанан хаталарын көрбәт. Ол үйін хорық халалар қалын қалылды. Ол халалар бұллағыны 200 сылынан 200 тәні мен қан мұнданлар, кейі тағығар әтігер көні көстен көлілдер. Ол ұнтырым тивит бардың. Төхе ұлыған диаметр дақтырыттан, оны төхе өр біреме бар бұлттан методикалдың жөмеме бәуіт таламынды оңыр. Хәб, оны, хем бір кейі бірі бәйті әндеттен көміскенен, қарыстанын, нады дейіп біттен, яғыны көтіғым өқтірін нады, жарықтың өқтірін нады, оны бағар білеттін біте мейін енетті, да? Бағарты хем бір хеге чапчу бұл бітемені хенден бәлі әкі ғынан барын, оны ме бұғымтың ұрын нады олы. Отын, бітемен өтті дәдем олмада Примеру, ғарадыңдар әсәтік әңір ұфысқалар ұлдар, қампаттар, қаннада барына жарықтаматтар. ғарадыңдар бұл бұлланың ауыротын күскі байлы лілдер, ұлттың кеғе ұраныр үсетті витин тренажорына зал дәңделді. Неме барды нормалық қанады ұлдады? Барды нормалық тақы. Вот, дегі ұлдық. Антон, кеғе бұл сосуд істеңкелерін Так, сұзут стенкаларын бәғыр ғатырғы ұланы специальны әмтір балдар, группа препаратов бар. Флебатоник едендер. Бұтын бейвары білевет, реклама, ауқасыздар, детралез, флебодиен дендер балдар. Маны хектарын хөп курсынан 2-й ғылғы кеті. Онына хас күйін бәвітіктен терапевтар, рекомендацияларынан сосудистая терапия дейді, капельниц алықтырын. Онына ғам үші витамин, тұмырға витаминца болар. Олен С-витаминнақ продуктына етіқтіріне тұмындыра бұдан күсті ақытанық болар. Сөйбесі бұл ғиды келбей дарау болар, оң варикоз малава таза қайда ғамтәне қағы бүй. Варикоз малого таза дем бар. Варикоз малого таза болатын при беременности халынар. Бұл ұлығына әтіргілі тұқ. Ағар варикоз дегінен денер.
нахтар травдин кенне усули херахтах. Э, норматыгар. Дэттэрэ норматыгар тэхтах. Ол төспэт түгэнигер, уже консервативное лечение нет, таблетка на нарэмтэнилэр. Хэб, олата тэн дэттэр эпидем кудук флеботоник тэн повышающий тонус вен препарат трэгэллэр. Но там, конечно, дертанаган, излишки веса, хая канада, хоум рух канада, оно там активный образ жизни. А на те варикостах, какие спорные дертанен септори? Варикостах, какие спорные дертанен хэп, но с нормализацией нагрузки. Блин, мулан, тон, кистевет, нага фитнес, нага мода волла. Он на волла, она, джона нага нагрузка волла. А доктор, временно, без чувств, типа, приседания, он родлар, хайлар, эти, да, мухан нагрузка волла. Мы бэм, тон, МТНЧ, бэр, келенер, бардеха, хамы, шугей, кия, атакар, бутчиннергар, тумдергар, это водное плавание. Блин, это хана ведение было, водная аквагимнастика, аэробика, он на гартеннер, бассейн на гартеннер, бахам еще. Нагрузка вебет, тамырга, масатан туран, он на тох клапан адемат. Он был ЭВЛК, то это халавый диетер. Ага, эндовенозная лазерная коагуляция была на химбир, тамыры бахам брагаган кудык болар. Но без разрезов, без наркоза, примеру, беге кейне хайпакка, тупакка бутара тымырын эхиттен, тымыры хер кирэммит, тымырын бүтінні вартын бухаран пайкалам бәвіт. Онтон бу пайкаламыт рубес болбыт тымыры кейе туга бәдін организма айлқата жөлі ләвап болладен хурайан сыяңырын мәр. Олен бейке етіп туында бұған мұрақ баппыт, барды бәдер қалар, бәдер ғуғалдан оқ болар. Те, бұқырдық тұхалақ информацияны хен мұқтан ұйқым ағаравы, Нөседаны бейе қағылшыты кәлер болар. Күнін сетейлақ болын, көрсеуқа дере. Әп, құрсам. Дегір әтшілер бет, банан бейге бері бет, түніктен әр, көрсеуқа дере.